Rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob Mos thiab tshua sawv daws, tsis hais cov nyob qaum teb qab teb, tsis hais tus hlob tus yau sawv daws huv tib si. Hnub no peb tuaj khawb qhov kas fes, khawb qhov kas fes nce toj kawg ntxhab kawg. Tab sis cov qhov kas fes uas ntxhab ntxhab no yooj yim ua heev os. Tus no puag tod na, puag tid na. Ntau kawg, hnub no peb muaj 50 tus na, hais rau ib tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus tau paub li ntawd. Tseem muaj tej niag hav kas fes tid na. Lub qhov kas fes luaj no, kuv lub no me kawg li. Ib co tab tom los txog no ne. Hnub no los kuj muaj maiv tuaj khawb kev nram no na. Peb nyuam qhuav khawb tag puag tim no los na. Puag tim no los na. Puag tim no los na, tseem muaj ib tug nyob puag saum no. Lub maiv nrad yuav tuag yuav tuag yuav tuag no na. Tsis kub mus kho kaum laj xav no, muaj ib lub kaum laj xav qoj tshav tsag kev daim tom qab pob lawm es yuav kho daim tom qab rau thiaj li tsis loos loos na. Tus ko yog cas kuv tus hnyuv as, yog koj tsis xav ua neej nyob koj tej maiv kais muab rau lawv tej no ces noj ntau zog tau. Lam na, Nchaiv Yias puag tom ntug a, niam vauv puag tom ntug. Pab peb txiv nquab ntsuab. Txiv nquab ntsuab ko mas sib xav rau yav pem koj kiag xwb. No txiv sab nraud thiaj yuj tau sai ne yom. Cas tshuaj tuag tias ho leej twg dag koj na? Ib ntsis ua li pov qaib dib los ua li leej twg hais tuag tsis tias tuag tib tus niag zoo ntsia ntxi ntxi ncauj hlauv hlauv nplaig leg ces. Yog mas. Neb ob tug neeg ko paub tawb mas tawb tsim nyog ntsis tsis paub tawb ib ntsis. Yog. Coob npaum no na, tab tom na, peb muaj 50 tus tab ib co mus sab nraud lawm. Tus nram no heev them na, khawb puag nrad na. Tus khawb nram no yog Yig xeem Vaj, nyob lub zos Tsua Do, nws txiv hu ua Lwm. No nws txiv raug tib neeg muab ntaus tuag rau nram ntug Dej Ntsuab lawm. Niaj hnub nim no nws tshuav lawv peb kwv tij ib ob tug muam tuaj nyob rau lub qab teb no. Tus no yog Npawg Veej xeem Vwj, tuaj nyob rau lub qab teb no. Tus nram no lub maiv kaus vom no yog Npawg Ntxoov Vaj nyob rau lub zos Hav Rawm, uas thaum ntej yog lub qub teb chaws yog xav Laj Meeb, heem Moos Tsag, teem Diam Npiab. Niaj hnub nim no nws tuaj nyob nram no nws yuav tau maiv kaus vom lawm na. Tus no yog Npawg Ntxoov Vaj no, nws txiv hu ua Suav Hawj, nws txiv tau tso tseg lawm, ho nws tus txiv hlob hu ua Nyiaj Kaus no na yom. Es lawv khiav lawm no. Nyob zoo yawm vauv, koj lub qub teb chaws hais li cas? Liaj Kiab, teem Laus Kaib puas yog? Teem Laus Kaib, ho koj txiv hu ua Kav Txus. Yog leej twg tau pom no, tus no yog kuv tus yawm vauv Nchaiv Yias no na yom. Tus no yog kuv yawm vauv Nchaiv Yias no. Tsis yog, dag li ntawd dag xwb, tuaj nyob tau ntev puag xyoo 2000 tuaj lawm na. Ho tus pem no mas yog yawg Txooj Phiab uas ib txwm nrov nrov npe nyob tim Tsua Do, tus tub ntxawg hu ua Zam Civ no na. Yog leej twg tau pom daim video no lawm mas tus no yog tus phaj ej thib ib no. Ho tus pem no mas nws hu ua Meej xeem Yaj, xub xub thawj yog nyob Moos Nyiav tab los nyob Fib Cua nrog txiv yawg Ntxoov Khwb nyob no na. Yog leej twg pom daim video no mas ho pab cia xiam mus rau tus yawg Ntxoov Khwb no na. Tab sis niaj hnub nim no nws tuaj ua kas fes no lawm, zoo kawg na yom. Kuv coj peb los saib li no xwb, Maiv Kaum Vom tab tom ua kev na yom, ces kuv yuav khawb qhov kas fes mus lawm na.